Norokni mung khe? Ani bumung khe Romesh Debbarma. Arjun Debbarma. Oh, norok bo parani? Chwng khe Dhalai district, 48 Koromchora, jeta chini kami Nalkata ta. Unakoti district, Kumarghat. Oro phaiwi bahai ma tongkha? Oh, omo to belaino tongthotok chini bagwi, karon chini je manthai sokthai sana bagwino chwng oro tini bubagrano logi rwnani phaikha. Belaino tongthotok o jaga o teibo luku kwbang nukha, chini sak bayap, chini sak chalai, chini YTF rokno, chini TWF buma bodol songrokno chwng nugwi teibo bwkhao tongthogo, belaino tongthogo. Ang swkango bo phaikha, mane protek bosorono ba protek somoi meeting ono oro phaikha hwnkhe nugo chini borok oro phaikhe, ang tini bo phaikheno ma sakha. Oro phaikha hwnkhe emon je bwkha tongthogo, mane ani sak sakno ang uansuk maya, emon khai wng thango ta borok nukha hwnkhe. Abono chwng tini oro phaikha, belaino tongthokha bwkha. Amoswkno chwng o jaga o tabuk bubagrano logi rwnani phaio chwng o jaga o. Ang nwng khe? Same, boni je kwek, abo ang same no. Bubagrani hwnkhe chwng freedom de manai? Omo to chwng tabuk sak jora twi ani je achai ang kha simani yagulo je politics nukha thwngmani chini Tripura hasteo, ang tabukbo nukya kho omo hai khaiwi chini Tiprasarokno kwrwngsa khaiwi bubagrani logi o pal rwmani ang tabukbo nukya kho. Chwng saimankha je 75 years ni pore o chini je Tiprasarok jebabe thwngjagwi tongmani, omoni pore o chwng kaisano nukha tabuk chini bubagra. Bubagra kwrwi hinkhe chini Tiprasa kwrwi khe komor sinai. Omo pura ang ani sakno ang aswk proud feel khlaio je bubagra chini thik nangmani jorao no bubagra chini bagwi phai bacha phaikha. Ang soyung mwtaino ang uansugo bubagrano bo mwtaino chini bagwi. Karon chini je nangmani jorao no bo chini bwskango phaikha, chwngno twi dulkha, chwngno tabuk emon khe chwngno logi rwui bo twi dului tongo ta. Chwng chini sakno chini je bwsa bwtwi jara wngnai ba ani chwrai tongo, borokno ang o kokno sao je, "Baba, naidi, chini bubagra chini mwtai se, bono respect khaidi, bini bumungno nanani swkang haini bumung ta nadi," ang bono sao, karon bo se chini mwtai, bo kwrwi hwnkhe chwng komor sinai. Bwswk chwng saimano 2026 o delimitation wngnai, borok lekhajaknai, aphuru khe chini borokno komi sinai, karon ayang parni bororok jebabe phaiwi bangwi tongo, chini borokno jebabe swkmai tongo, tabuk chwng omo sana se nangya, pura Delhi hoite joto jagano saimano, bubagra emon babe chini borokni bagwi samung khlai tongo, omo chini bukhugo bubagrani bagwi sanani moto kunu kok se kwrwi, amono kok ta. Ako, dara, hambai, hambai.